وأيها طالب العلم، كل أدب له سنة فضلا عن فريضة. السنة قبلها الفريضة. السنة كل سنة لا تقول هذه سنة أنا ممكن أعمله وقت الاستطاعة وقت الراحة وقت المكان. لا، أنت تريد البركة في نفسك، في مالك، في أهلك، في عملك. كل سنة لها بركة خاصة. أنت تريد الشفاء والعافية، كل سنة لها سر في العافية والشفاء لك ولأهلك ولأولادك. أيها المريض المزمن عيان تطلع علاجه، تفكر حالك مع سنة رسول الله، سيذهب الله عنك المرض وسيعافيك. أيها الفقير، أيها المديون، تفكر حالك مع السنن، كل سنة لها سر. أيها الخائف، أيها المعتدى عليه، السنة هي سر الحماية. فإذا كل عمل وسنة لا تتركه. جرب حياتك ستصلح مرضها، حفظ، أمان، تيسير، انجراح، أنت ما تعرف منين. بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله، تقبل الله، وطال الله عمرك. حال اياه المهتدين في عافيه، طول عمر وبلاغ، وادر عينه بمعهده وبطلابه وبابنه محمد حارس، وبمن معهم من المعلمين والطلاب والاهل والبنين، وجعل الاخلاص حليفهم، وجعلهم من عباده المتقين برحمته انه ارحم الراحمين واكرم الاكرمين. Alhamdulillah, semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi kepada Kiai Muttaqin. Allah panjangkan umurnya di dalam sehat, afiat, di dalam kelembutan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi anak beliau yakni Ustaz Muhammad Haris serta semua orang-orang yang di belakang beliau yang mengajar di pondok pesantren ini. Berharap Allah Subhanahu wa taala memberikan mereka semuanya keberkahan. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله، وبارك في السيد ونوح الحداد ومن موجود سيد مقداد المطهر وجميع ساداتنا الجبري والإقامة وإخوانا وساداتنا المطهر جميعا والجبري والبهاتم وكل من له دور في العلم والدعوة ومن الكياهيات والمحبين والمريدين، نسأل الله لهم كمال القبول والتوفيق. Juga semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi guru kita bersama Habib Nuh Al-Haddad, juga kepada Habib Miqdad Al-Mutahhar, juga kepada segenap habaib dari kalangan Al-Jufri. Beliau tadi menyebut nama Habib Thaha bin Husain Al-Jufri, juga habaib dari kalangan Al-Jadri, Al-Mutahhar, Al-Bahashim semuanya, serta orang-orang yang dimana memiliki peran penting di dalam menyiarkan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Semoga mereka semua Allah berikan keberkahan. نحن في مجلس امتداد لمجالس علمية محمدية نبوية فتحت في هذا البلد عليه الحبيب محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن المطهر الذي تخرج من رباط العلم الشريف الإمام الحبشي في مدينة السيون. حضرتم البارحة هويته وسمعتم في جائزة وصية شيخا الإمام علي بن محمد الحبشي، والتي إن شاء الله سنعيش هذه الأيام بذكر شيء من معانيها والوصايا التي أوصى بها رضوان الله عليه. وما ذكرت أذكر ولو فترة منها حتى نعيش في المعاهد بالوصية التي جاء بها الإجازة والإذن التي دخلها الحبيب محمد بن عبد الله إلى بلدكم، وانتشر النور بمحمد إتماما لمسيرة الحبائب الجدري والبهاشم والأولياء التسعة بالعناية بدخول سنة الآخرة. Dan adapun majelis ilmu yang sedang kita lakukan pada saat ini adalah bentuk daripada perjuangan dakwah yang dulu pernah dilakukan oleh salah satu murid Al-Habib Ali Al-Habsyi, yaitu Sahibul Haul yang tadi malam di Tanjung Raya 1 itu, Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Mutahhar, yang dimana antara Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Mutahhar dan gurunya Sayyidina Imam Ali Al-Habsyi ada wasiat dan ijazat yang terabadikan, termaktub di dalam kitab Majmu'. Dan insya Allah kata beliau, sedikit kita akan membaca walau satu paragraf, walau sesepenggal, agar kita semua mendapatkan wasiat yang diberikan oleh Imam Ali Al-Habsyi kepada muridnya Al-Habib Muhammad Al-Mutahhar, yang dimana beliau ini mendapat perintah langsung untuk berdakwah di Kalimantan Barat umumnya dan Pontianak pada khususnya, agar terus tersambung
hati kita semua dengan ulama-ulama yang telah mendahului kita. أول وصية استهلتها بهذا الذكر وهو الفتاح العليم، وربك هو الفتاح العليم. الآية تقول وهو الفتاح العليم، ففيها إشارة إلى اسمين من أسماء الله الحسنى، الفتاح العليم، يكون لكم فيهما نصيب من جرعته لأن فيها الفتح وفيها العلم. فاستهل الإمام الحبشي الخطاب بالإجازة والإذن والوصية لتلميذه وخليل الباقر والخليل محمد بن عبد الله المطهر بهذا الذكر. Dan di dalam wasiatnya Al-Imam Ali Al-Habsyi menuliskan kalimat yang pertama di dalam wasiat kepada muridnya Al-Habib Muhammad Al-Mutahhar adalah kalimat wa huwal fattahul alim, dan dialah Allah yang maha pembuka dan maha mengetahui. Setelah itu beliau menganjurkan kepada kita semua, jadikan dalam keseharian kita ini untuk membaca wirid kalimat Asmaul Husna yang dua ini, Al-Fattah Al-Alim. Jadikan wirid khusus untuk pesantren ini dan juga kepada semua orang Pontianak, karena ini wasiat Al-Imam Ali Al-Habsyi kepada muridnya Al-Habib Muhammad Al-Mutahhar yang berdakwah di kampung kita. Kemudian beliau mengatakan, kenapa beliau menganjurkan untuk membaca wirid ini? Karena memang Al-Fattah artinya pembuka, Al-Alim artinya yang maha mengetahui. Sangat cocok dan sangat pas dengan kita para penuntut ilmu. ومنها المافذ الجماعي الذي دائما يقرأ يا فتاح يا عليم افتح لنا بالقرآن العظيم. يقولون عندكم ناس في دوام السلف يسمعون يتوسلون ويتوجهون إلى الله بهذا الذكر يا فتاح يا عليم افتح لنا بالقرآن العظيم يا فتاح يا عليم افتح لنا بالقرآن العظيم يا فتاح يا عليم افتح لنا بالقرآن العظيم. هذا اللهج ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وادعوه. علم أولادك، علم أبنائك وطلابك دائما يطلبون من الله الفتح في القرآن العظيم، فإذا علمه وفتح له في القرآن فقد جمع له جميع ما في العلوم. Kemudian beliau juga tadi menganjurkan sebuah doa bagi kita agar selalu membacanya, yang mengutip daripada dua kalimat ini, Al-Fattah Al-Alim. Di mana doanya tadi kita telah dengarkan bersama, Ya Fattahu Ya Alim iftah lana bil Qur'anil Azim. Ya Fattahu Ya Alim iftah lana bil Qur'anil Azim. Wahai engkau Allah yang maha pembuka, wahai engkau Allah yang maha mengetahui, bukakanlah bagi kami tentang Al-Quran yang agung. Ini adalah bacaan yang sering kita dengar di beberapa tempat di Indonesia. Beliau menganjurkannya kepada kita. Dan juga Ya Fattah Ya Alim atau Al-Fattah Al-Alim termasuk daripada 99 Asmaul Husna, di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan walillah asmaul husna fad'uuhu biha. Dan adapun Allah ini memiliki nama-nama yang bagus, ada 99. Maka ketika kalian bermunajat, berdoa meminta kepada Allah, mulailah dengan salah satu daripada Asmaul Husna tersebut. ومن لطيف الموافقة أن اسم الله الفتاح كما يذكره أهل التفسير وأهل القرآن لم يذكر في القرآن إلا مرة واحدة لعزته ولقوة خصوصيته. غالبا إذا ذكر شيء في القرآن مرة يكون ذا خصوصية قوية ومزية عالية. والعليم ذكر في القرآن بلفظة بألف التعريف العليم 20 مرة، وبدون ألف تعريف عليم 20 مرة. موافقة عجيبة، يعني ذكر 40 مرة، 20 مرة بألف تعريف العليم، و20 مرة بماذا؟ من غير ألف تعريف عليم. وكان أسلافنا ومنهم سيدي الجد حبيب المنصب خليفة الإمام الحبشي حبيب محمد يربط روحانية الروح لكل طالب علم وسائر بعد أسماء الله الحسنى، إما بحساب الجمل كم يقرأ حسابها أو كم مرة ذكرت في القرآن، ويوصي كل طالب أن يكررها بنفس العدد. مثل الآن العليم عندكم تكررها 20 مرة بلفظة علي يا علي يا علي،
مرة بلفظ العليم. العليم الفتاح هنا يكون ارتباط روحي لكأنها من أوراده. Ya Fattah, ya Alim. Al-Fattahu, Al-Alim. Yang pertama di antara keistimewaan kalimat atau nama Allah Al-Fattah, di mana di dalam Al-Quran tidak disebutkan kecuali hanya sekali. Di dalam Al-Quran kalimat Al-Fattah hanya tersebut atau termaktub satu kali. Jadi artinya tidaklah ada di dalam Al-Quran sebuah kalimat yang hanya disebut satu kali kecuali kalimat ini pasti agung, kecuali kalimat ini memiliki keistimewaan, di antaranya kalimat Al-Fattah. Kemudian kalimat Al-Alim. Di dalam Al-Quran kalimat Al-Alim ini ada 20 kali, 40 kali. 20 kali pertama pakai alif lam ta'rif. Santri tahu insyaallah alif lam ta'rif dalam nahwu Al-Alim 20 kali disebut. Dan ada pun tanpa alif lam ta'rif, yakni alim juga 20 kali. Jadi totalnya ada 40 kali. Kemudian beliau mengisahkan bahwasanya kakek beliau Al-Habib Abdul Qadir Al-Habsyi, Al-Habib Munsif Muhammad Ibn Imam Ali Al-Habsyi, selalu beliau ini memiliki keinginan agar santri-santrinya punya ikatan yang kuat dengan Asmaul Husna, di mana setiap daripada santri ditanya namanya, misalnya namanya Fulan, maka dihitung jumlah namanya sampai angka berapa, baru disesuaikan dengan angka Asmaul Husna. Ketika ketemu, maka nama Asmaul Husna ini dijadikan wirid bagi si santri tersebut. Jadi kita kalau bisa namanya sampai hitung nama kita berapa, jumlahnya berapa, dihitungkan di Asmaul Husna hanya di bagian mana. Nah, nama itu kita jadikan wirid di dalam keseharian kita. Insya Allah cepat kita dapat hitungnya. والمتكلم المترجم اسمه فتحا مبينا. إن شاء الله فتحا مبينا ينتسب إلى الفتاح العليم. Dan namun saya ni kata beliau, kami ni yang ngomong sekarang ni nama Fathan, bukan sama kayak Al-Fattah. Beliau mendoakan semoga saya dapat futuh, Allah berikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah. Bonus doa mumpung banyak orang soleh, doakan saya dapat pilih solehah. وكان ارتباطه هذا الجد الحبيب الموفي محمد بأسماء الله الحسنى، فجعل استفتاح حضرة الإمام الحبشي أول ما بعد سورة ياسين يستفتحون بالتوجه إلى الله باسمه الفتاح القصيدة يا فتاح افتح لنا بابك واجعلنا من جملة أحبابك يا فتاح افتح لنا بابك واجعلنا من جملة أحبابك يا فتاح افتح لنا بابك واجعلنا من جملة أحبابك. Dan juga kakek beliau Al-Habib Munsif Muhammad Al-Habsyi itu setiap malam Senin di Maghrib Al-Imam Ali Al-Habsyi itu kita punya kegiatan rutinan Hadrah Al-Habsyi. Jadi pembukaan Hadrah ini setelah membaca Yasin, Al-Habib Muhammad Al-Habsyi Munsif itu membaca kalimat Ya Fattah. Jadi antum insyaallah kalau sampai ziarah ke Sewun Hadramaut kena malam Senin, antum bakal hadir di Hadrah tersebut, di mana bacaannya adalah Ya Fattah iftah lana bab waj'alna min jumlah ahbabak. Ya Allah, bukakanlah kepada kami pintu, bisa pintu rahmat, pintu rezeki, pintu berkah. Waj'alna min jumlati ahbabak, dan jadikanlah kami semua tergolong orang-orang yang Engkau cintai. كذلك حضرت الشيخ الكبير الشيخ عمر بن كل جمعة ومتوجهات يستفتحونها باسم من أسماء الحسنى الفتاح. Itu juga Hadrah Syekh Umar bin Makhrama. Hadrah Syekh Umar bin Makhrama ini beliau maghribnya pas bersebelahan dengan komplek makam Imam Ali Al-Habsyi. Dan hadrahnya diadakan setiap Jumat pagi, juga dimulai dengan kalimat Ya Fattah. ومن نفيذ الموافقة الشيخ عمر بن مكرمة في بلدنا سيوط، هو في نفس العصر الذي سمي المعهد باسمها الإمام السيوطي في القرن التاسع. الإمام السيوطي ولد في القرن التاسع آخره، وانتقل إلى الدار الآخرة في أول القرن العاشر عام 11 و900. فموافقة بين الشيخ عمر بن مكرمة السيوط وبين السيوطي بمصر القاهرة في نفس العصر. Jadi beliau juga ada
ketepatan yang sangat istimewa antara ziarahnya kami di Pondok Pesantren Darul Hufat As-Suyuti, di mana beliau mengatakan bahwasanya Syekh Umar Makhrama ini tinggalnya di Sewun dan hidupnya sezaman dengan Imam Suyuti. Imam Suyuti dengan Syekh Umar Makhrama hidupnya pada kurun 9. Beliau orang Sewun, Syekh Umar Makhrama, dan Habib Muhammad orang Sewun, dan sekarang berziarah kepada pondok pesantren yang dinisbatkan kepada As-Suyuti. Insyaallah. كان الشيخ أبو بكر بن سالم يأتي من بلد وعناف إلى سيون يطلب العلم في سيون عند الشيخ عمر بن مخرمة ويقرأ كتاب الرسالة البشيرية الذي قرأنا في نفس المكان رحاب الرباط مسجد عبد الملك بارجاء في نفس ساحة الرباط العلمي الشريف بين المسجد والرباط والقبة، فكأنها إشارة لتجديد هذه المعالي في الرحلة العلمية. يأتي من عناف إلى سيون عند الشيخ عمر بن مخرمة في مسجد الشيخ عبد الملك Baraja rihab ribat ilmu syarif alladhi bunina. Dan juga ada ketepatan yang sangat ajib dengan apa kegiatan yang dilakukan dan kegiatan yang dahulu dilakukan. Insya Allah ini kan beliau akan baca kitab Risalatul Busyariyah. Dulu Syekh Abu Bakar bin Salim dari Inat pergi ke Sewun belajar kepada Syekh Umar Makhrama untuk membaca kitab Risalatul Busyariyah. Sama seperti kita sekarang akan membaca kitab Risalatul Busyariyah, di mana lokasi pembacaan kitab Risalatul Busyariyah antara Syekh Abu Bakar bin Salim dengan gurunya Syekh Umar Makhrama itu di halaman di depan pondok pesantren Imam Ali Al-Habsyi, di depan tanahnya masjid yang dibangun oleh Imam Ali Al-Habsyi, yaitu Masjid Riyadul Jannah. Sama persis yang kita lakukan sekarang. بين وفاة الشيخ أبو مخرمة الشيخ عمر بن مخرمة والإمام السيوطي 40 سنة. الشيخ الإمام السيوطي انتقاله 19 و900، والشيخ عمر بن مخرمة انتقاله عام 52 و900، يصير المجموع 40 سنة بين انتقالهما. Dan perbedaan waktu wafat, tanggal wafat antara Syekh Umar bin Makhrama dengan Al-Imam Masyayuti bedanya 40 tahun. Kalau Imam Sayuti itu wafatnya pada tahun 919 Hijriah. 40 tahun setelahnya wafatlah Syekh Umar Makhrama, tepatnya pada tahun 952 Hijriah. Bedanya 40 tahun. وقرئ عليكم إحياء هذا السند والسماع لكتاب الأذكار العظيم الإمام النووي حديث باب ما يقول إذا خرج من الخلاء. الخلاء سمي خلاء يعني العلماء لأن الإنسان يتخلى به، يعني إما يتخلى بمفرده أو يتخلى عن الأداء الذي فيه وعن ملابس الاستحمام، ويسمى بيت الماء ويسمى الدورة ويسمى غيرها من المصطلحات المعروفة لديكم. فهنا النبي والشريعة علمت المسلمين كل شيء، تربية حتى دخول الخلاء علمنا. ولما سأل أحدهم سيدنا سلمان الفارسي يستهزئ قال علمكم ماذا نبيكم؟ قال علمنا كل شيء حتى يأتي رجلان قال حتى كيف يقضي حاجته. شوف الشريعة إلى أبسط الأمور وأدقها يعلموننا. وكانت إحدى الصالحات الهضاء والنور بنت الإمام عبد الله بن حسين بن طاهر توصي تلاميذها من أبناء أخوانها تقول لهم يا أبنائي لو أمرتم على آداب دخول الخلاء الحمام ولو بالميعاد وستر الرأس لأشرق في وجوهكم نور العلم. Dan sekarang beliau akan memperdengarkan kepada kita hadis dari Nabi Muhammad SAW yang termaktub di dalam kitab Al-Adhkar Imam Nawawi, di mana sekarang kita telah sampai kepada bab adab masuk ke dalam al-khala. Al-khala ini mungkin kita sebut kamar mandi, tapi dalam bahasa Arab khala ini banyak artinya. Bisa khala khalwah, kita menyendiri tempatnya, memang kan tidak ada kita masuk kamar mandi ramai-ramai ya, sendiri. Atau khala, melepaskan pakaian kita, melepaskan apa semua kain-kain yang ada di tubuh kita. Di sini adab masuk ke dalam kamar mandi saja diajarkan di dalam syariat Islam. Nabi Muhammad SAW telah mengajarkan kepada umatnya semua hal, bahkan hal yang remeh seperti ini. Bahkan dulu pernah ada seorang sahabat namanya Salman Al-Farisi ditanya sama orang kafir, Nabi ente ini ngajar apa saja? Maka kata Salman, Nabi kami mengajar semua hal, bahkan sampai kepada cara qada hajat. Iya betul,
sampai cara qada hajat pun Nabi kami Muhammad mengajarkan kami. Karena di situ ada rahasia yang tersembunyi. Kemudian beliau mengisahkan ada namanya Hubabah Nur bintul Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau berpesan kepada murid-muridnya, di mana murid-murid Hubabah Nur ini keponakan sendiri, anak-anak daripada Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Beliau mengatakan, wahai muridku, wahai keponakanku, jikalau kalian betul-betul menjaga adab ketika masuk ke dalam kamar mandi, walau hanya pakai sendal atau menutup kepala ketika masuk ke dalam kamar mandi, maka kalian akan tampak berseri-seri wajahnya, diberi sinar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sinar sunnah. يا أيها المسلم ويا أيها الطالب العلم، كل أدب نبوي سنة فضلا عن فريضة. السنة قبلها الفريضة. السنة كل سنة لا تقول هذه سنة أنا ممكن أعمله وقت الاستطاعة وقت الراحة وقت المكان. لا، أنت تريد البركة في نفسك في مالك في هذا في عملك. كل سنة لها بركة خاصة. أنت تريد الشفاء والعافية، كل سنة لها سر في العافية والشفاء لك ولأهلك ولأولادك. أيها المريض المزمن عينة تطلع علاجه، تفكر حالك مع سنة رسول الله سيذهب الله عنك المرض وسيعافيك. أيها الفقير، أيها المديون، تفكر حالك مع السنن، كل سنة لها سر. أيها الخائف، أيها المعتدى عليه، السنة هي سر الحماية. فإذا كل عمل وسنة لا تتركه. جرب حياتك ستصلح مرضها، حفظ، أمان، تيسير، انجراح. أنت ما تعرف منين عن هذه السنة. كل سنة ملآنة. كثير من الناس الذي يشتكي مرض فقر أذية قل له تعال كيف حالك مع سنة رسول الله، وباب أولى كيف حالك مع الفريضة والصلاة بالعموم الصلوات الخمس وصلاة الفجر. البارحة فرحت بكلمة السيد مولى الدولة قال نحب رسول الله ومسلمون ولكن حالنا مع صلاة الفجر نصليها الظهر والساعة 9. كيف نريد الخير والفلاح؟ فإذا الزم هذه الآداب والفرائض تعيش حياة نعيم، حياة طيبة. Di antara adab itu dia adalah sunnah. Jadi setiap adab itu masuk ke dalam sunnah. Karena semua adab yang diajarkan Nabi Muhammad SAW itu sunnah. Maka beliau menganjurkan kepada kita untuk memperhatikan adab dengan melaksanakan atau menghidupkan sunnah-sunnah, apalagi yang wajib. Jangan sampai kita mengatakan, oh ini cuma amalan sunnah, tidak usah nanti alam ngajiannya nanti alam. Nah, besok-besok pun bisa kalau kata orang menyatakan. Jangan pernah kita remehkan sunnah. Kalau ada kesempatan untuk melakukan sunnah, lakukan. Karena mungkin kita sering mengadu, kenapa anak ini sakit, kenapa anak ini sering sakit, banyak utang, pening kepala, segala macam. Bisa jadi ada sunnah-sunnah yang kita remehkan. Bisa jadi ada sunnah-sunnah yang kita tinggalkan, tidak kita amalkan. Maka beliau mengatakan, hei, ente orang yang sakit pengen cepat sembuh, amalkan sunnah Nabi. Hei, ente orang yang banyak utang, pengen cepat lunas hutangnya, hidupkan sunnah Nabi, laksanakan sunnah Nabi. Atau kalau ada orang datang mengadu kepada ente, Ustaz, anak sakit, Ustaz, tanya, gimana ente dengan sunnah Nabi? Ustaz, anak banyak utang, Ustaz, gimana ente dengan sunnah Nabi? Karena semua jalan keluar permasalahan hidup, kefakiran, keberkahan untuk keluarga, keberkahan untuk diri sendiri dan sekitarnya, itu ternyata terletak di saat kita menghidupkan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini sunnah. Bagaimana dengan yang faridah? Bagaimana dengan yang wajib? Terutama sholat 5 waktu. Lebih-lebih lagi sholat subuh. Banyak kita berharap hidup berkah, hidup nyaman, sholat diremehkan, bahkan sholat ditinggalkan. Sehingga beliau mengatakan tadi malam, saya senang mendengar nasihat terakhir daripada tamu Al-Habib Abu Bakar Maulad Dawili, di mana beliau berpesan, kita ini semua ngaku cinta Nabi, tapi sholat subuh kita remehkan. Sholat subuh seharusnya jam 4, kita sholat jam 9. Tidak ada orang ngaku Nabi itu sholat subuh jam 9, betul ya. Allah yaqul man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan. هذا العمل الصالح المشار إليه في الآية. تريد حياة طيبة اعمل الصالح، أدي الفرض وأدي السنة. الإمام الحبشي يفسر هذه الآية بنظم في بيت من قصائده. تريد حياة صافية هنية
يقول ما عيش صافي هنيء إلا مع أهل القلوب هذيلا، إلا مع أهل القلوب. طيب ما عملهم؟ ما حالهم حتى صاروا حياتهم صافية هنية، حتى صاروا هذيلا أهل القلوب؟ قال ما عيش صافي هنيء إلا مع أهل القلوب. لماذا؟ قال دايمهم في الصفاء ما يعرفون الكروب. دايم حياة فلان نعرفه هذا منشرح، حاله مستور، في فرح، في بسط. شو السبب؟ ما السبب؟ دايمهم في الصفاء ما يعرفون الكروب. وأوقاتهم كل أوقاتهم قد مضت كلها، كل أوقاتهم قد مضت في الرواتب والحدود. راتب فريضة، راتب سنة، راتب مباح، حزب قرآن، حزب ذكر، حزب دلائل، حزب الصلاة على النبي، حزب الراتب. هذا السر يجعل حياتك كما قال الله فلنحيينه حياة طيبة. فكما يقول الإمام في تفسيرها ما عيش صافي هنيء إلا مع أهل القلوب. كلنا أنا بصلح قلبي حياة طيبة دايم، كن دايمهم بالصفاء ما يعرفون القلوب. أوقاتهم مضت كلها في الرواتب والحدود. الثاني طلب الإخلاص وأعمالهم خالص لله من غير خلاص ما يفكر في حد. يقولوا علي هذا يتكلف، هذا يشدد. لا أنا ما أقول لحد، أعمالي كلها خالصة لله. Allah Subhanahu wa taala berfirman di mana yang artinya barang siapa yang melakukan amal saleh baik laki-laki ataupun perempuan, maka pasti Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadanya kehidupan yang bahagia. Kalau kita tanya apa amal soleh ini, seperti apa? Ya tadi menghidupkan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ada seorang ahli tafsir mengatakan, di dalam mentafsirkan ayat ini beliau mengatakan ma'aish safil hani illa ma'ahlil qulub. Tidak ada hidup yang nyaman, hidup yang tentram, hidup yang damai kecuali bersama mereka orang-orang yang ahli hati. Maksud mereka orang ahli hati ini seperti apa? Yaitu orang-orang yang menghabiskan waktunya fi rawatib wal huzub. Ratib-ratib dibaca, sunnah rawatib qabliyah ba'diyah dilakukan. Kemudian dia ada huzub, ada hizib, zikir, wirid-wirid dirutinkan. Mereka lah orang ahli qulub. Tidak ada hidup bahagia kecuali kita duduk bersama mereka, kecuali kita dekat dengan mereka. Dan juga setelah itu dikatakan mereka pula lah orang-orang yang ikhlas. Tidak ada amal baik itu dari ratibnya, hizibnya, wiridnya, semua ibadah dia lakukan murni hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita pengen hidup bahagia, cari orang seperti ini, duduk bersama mereka. هذا البيت الذي قرئ الفجر من كتاب الأذكار يشرح لنا هذه الآية فلنحيينه حياة طيبة من عمل صالحا. هذا البيت الآن سأشرح الفقرة لكم. الإمام النووي يشرح بيت الإمام الحبشي ما عيش صافي هنيء إلا مع القلوب. قال أوقات مضت في الرواتب كلها والحدود. كيف دليله؟ خذ دليل من السنة. قال الإمام النووي باب ما يقول إذا خرج من الخلاء، يقول النبي الرسول المعلم يعلمنا إذا خرج من الخلاء يقول غفرانك. لا إله إلا الله. هو هل عمل سيئة في الحمام؟ هل عمل ذنب؟ ما المناسبة؟ أنت طالب علم مسلم لازم تتأمل وتفكر في كل لحظة. كيف رسول الله يخرج من الحمام يستغفر غفرانه؟ هو عمل ذنب في الحمام حتى يستغفر؟ غالبا الحمام ما حد يعمل ذنب في حاجته. فلما يعلمنا رسول الله يقول غفرانك أول ما يخرج، ثم الشكر، أول الاستغفار، ثم الدعاء والشكر. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. وفي رواية الأخرى عند أبي داود والترمذي يقول وسلم غفرانك. هنا وقفة. ما المناسبة في لفظة غفرانك؟ المناسبة البيت ووقتهم قد مضت في الرواتب كلها، كل وقت ينبغي للمؤمن. النبي يقول لأن حاله دائما رسول الله كل وقته وأحيانا ذاكرا لله. فمتى يقف عن ذكر الله؟ حينما يدخل الحمام ما يجوز الذكر لله، مكروه. وعند خروج الخارج حرام.
فكأنه رسول الله يستغفر أنني غفلت وقفت عن ذكرك يا رب هذه الدقائق في الحمام، فأنا أستغفرك عن عدم ذكري لك يا رب. لا إله إلا الله. شوف أنت كم ساعة مرت عليك؟ النبي يقول غفران غفران، أنا يا رب ما أستطيع أذكرك في الحمام، فأنا أعود هذا غفلة عن ذكرك. ونحن في المسجد نغفل عن ذكر الله، أمام القرآن، أمام الأب والوالد وكبير السن نغفل عن احترامه وبره. تأملت المعنى الدقيق، غفرانك يا رب أني وقفت عن ذكرك هذه الدقائق المعلومة. Dan adapun hadis yang akan dibaca di dalam kitab Al-Adhkar tadi, itu juga Masya Allah secara tidak langsung mentafsirkan ayat Allah tadi. Orang-orang yang beramal soleh, yang menghidupkan sunnah, akan Allah berikan kepada dia hidup yang bahagia. Juga mentafsirkan daripada syair Imam Ali Al-Habsyi, tidaklah ada hidup yang bahagia kecuali dengan mereka ahli hati, yaitu orang-orang yang waktunya dihabiskan untuk berzikir, untuk membaca rotib, untuk membaca hizib, untuk membaca wirid-wirid. Sekarang sudah kita dengar bersama, di mana hadis itu berbunyi, di antara adab ketika kita keluar daripada kamar mandi, toilet, apalagi jetik, bermacam-macam WC, maka lafaz yang kita baca adalah Ghufranaka ya Allah, mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ditanya, kenapa kita minta ampun sama Allah? Kenapa Nabi mengajarkan kepada kita umatnya, kalau keluar dari kamar mandi minta ampun, Ghufranak, ampunan Engkau ya Allah aku harapkan. Emangnya Nabi buat dosa? Emangnya Nabi dalam kamar mandi melakukan maksiat? Kan tidak mungkin. Tapi kenapa Nabi ini mengajarkan kita ketika keluar dari hammam baca itu? Kan ditanya. Maka tadi maknanya orang soleh itu tidaklah berlalu waktu mereka kecuali terisi dengan amal ibadah, zikirkah itu, wiridkah itu, dan lain-lain. Begitulah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waktu beliau semua ibadah, semua zikir. Nah, ketika beliau masuk ke dalam kamar mandi, kan tidak mungkin berzikir dalam kamar mandi. Makruh. Kalau dalam kamar mandi ente berzikir makruh. Bahkan ketika keluar kotoran, ente zikir haram jatuhnya. Nah, itu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad di dalam kamar mandi tidak ada waktu untuk berzikir. Ketika keluar minta ampun sama Allah, karena ketika di kamar mandi tidak ada zikir. Beliau, ya Allah, maaf ya Allah, aku tidak sempat tadi di kamar mandi berzikir karena tempatnya tak bagus, bukan tempat untuk berzikir. Maka Nabi Muhammad minta ampunan sama Allah Subhanahu wa taala atas kelalaian beliau yang sekejap. Tak pernah lama beliau di kamar mandi. Nah, kalau kita macam mana? Di kamar mandi berjam-jam. Dan kita sering lalai kepada Allah. Pernah kita minta ampun, ya Allah, ampun ya Allah, lalai tak pernah dibuat kau ya Allah. Tak pernah. Maka ikuti Nabi, hidupkan sunnah Nabi. Keluar dari kamar mandi, Ghufranaka ya Allah, ampunan Engkau kami harapkan ya Allah. Kemudian setelah membaca istighfar tadi, doa yang dibaca setelah keluar kamar mandi adalah pujian syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan alhamdulillahilladzi azhaba 'annil adza wa 'afani. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menghilangkan dariku kotoran dan serta membuatku sehat. ونختم بالرسالة البشرية. يحصل لكم سند قراءة لكتاب الأذكار الإمام النووي، وسند سماع بعض كتاب الرسالة البشرية الذي يتكلم عن الشخصية الخامسة وهو الإمام السري السقطي. كلنا نسمع السري السقطي. ما هذا السري السقطي؟ تلميذ الشيخ معروف القرطي. وقال الجنيد بن محمد سيد الطائفة الصوفية تربى عند من؟ عند السري السقطي الجنيد بن محمد. هذا الإمام يعلمنا هنا الإمام الجزيري منهج لما تحسن إلى أهل العلم وإلى أهل الصلاح وتبدي لهم حاجة في نفسه، في أهله، في رباطه، في أولاده، في محبين. ذكر لكم الجزيري قال هذا الإمام أبو الحسن، الإمام أبو السري السقطي يقول أن بلغني أن السري السقطي رحمه الله كان في السوق، فذهب عند صاحب محل يتيم،
فدخل عن صاحب الحانوت يقول له هذا يتيم اكسر. وصاحب المكان يفرح التاجر، مرحبا مرحبا، يخدم العالم يكسي هذا اليتيم. ماذا يعلم؟ ففرح معروف، شيخ معروف لما هذا التاجر صاحب الحانوت كساه واكرم هذا اليتيم. ماذا عمل؟ دعاء. هنا دعوة العالم والولي لما تقف معه، تكفيه هم، تقضي له حاجته، تساعده، تواسيه، تعمل بوصيته، أكرم فلان، ساعد فلان، كن إلى فلان، دعاه. قال ماذا؟ بغض الله إليك الدنيا، الله يبغض الدنيا وأراحك مما أنت فيه. بغض الله إليك الدنيا وأراحك مما أنت. قال هذا التاجر فقمت من الحانوت، قال فقمت من الحانوت وليس شيء أبغض إلي من الدنيا. خلاص انتهيت عن الدنيا كلها وكل ما أنا فيه. قال كل البركات الشيخ معروف الكافي. يعني ما سبب توبة السري السقطي؟ هو كان في دكان، الشيخ معروف السري كان دكان، صاحب الدكان جاء شيخ والشيخ معروف إلى عنده وقال اكسي هذا. فكانت أن حولت الإمام السري السقطي من بايع حانوت إلى رجل من رجالات الرسالة بدعوة شيخه معروف الكرخي. هذا قال يستفاد منه الإحسان إلى أهل الصلاح وخدمتهم وإدخال السرور عليهم والفرح. كانوا يتسابقون. سيدنا أبو بكر الصديق وقف ويفرح رسول الله، كان عنده 9 و10 محلات تباقين لما أسلم. كل سنة يغلق دكان خدمة للإسلام والمسلمين، كل سنة يغلق حتى ما مرت إلا كلها أقفلها في سبيل الله. وسيدنا عمر ماذا عمل؟ سيدنا عثمان ما ضر عثمان ما فعل. إدخال السرور على الولي والعالم له سر كبير في السعادة الكاملة. جبلنا الله وإياكم. تفضل الله. Belum sedikit beliau mengutip yang ada di dalam kitab Risalatul Qusyariyah, karena memang di antara kebiasaan beliau ini setiap majelis, setiap pesantren yang disinggahi selalu membaca kitab Risalatul Qusyariyah. Sekarang kita masuk kepada penjelasan manaqib seorang yang bernama Abul Hasan Sari As-Sagati. Sari As-Sagati ini adalah muridnya Syekh Ma'ruf Al-Karhi yang terkenal doanya diijabah, cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Sari As-Sagati ini adalah guru daripada pemimpinnya para ahli tasawuf, yaitu Imam Junaid Al-Baghdadi. Dikatakan di sini, dikisahkan bahwasannya Sari As-Sagati masuk ke dalam pasar dan dia ini salah satu murid Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Ketika dia sedang berada di dalam pasar, Syekh Ma'ruf datang kepada Sari As-Sagati membawa anak kecil yang yatim. Syekh Ma'ruf Al-Karhi datang kepada Sari As-Sagati yang saat itu masih seorang penjaga toko, datang dengan seorang anak yatim. Kemudian Syekh Ma'ruf mengatakan, ente kasih baju ini anak kecil, ente kasih pakaian ini anak yatim. Kemudian dikasihlah pakaian oleh Sari As-Sagati. Maka Syekh Ma'ruf Al-Karhi pun bahagia. Kemudian didoakan. Nah, jadi singkatnya, Sari As-Sagati ini orang biasa, orang bukan ahli ilmu, bukan ahli ibadah, seorang penjaga toko, tapi mendapatkan kedudukan tinggi di sisi Allah karena apa? Karena dia membahagiakan orang alim, dia membahagiakan walinya Allah, yaitu Syekh Ma'ruf Al-Karhi, dengan menuruti semua permintaannya. Setelah Sari As-Sagati menuruti permintaan Syekh Ma'ruf Al-Karhi untuk ngasih baju kepada anak yatim, setelah itu didoakan. Apa bunyi doanya? Wa qala baghadallahu ilaika dunya wa arahaka mimma anta fi. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan dirimu ini orang yang benci kepada dunia, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebahagiaan lebih-lebih daripada kebahagiaan yang kau rasakan sekarang. Itu doa daripada orang alim. Doanya tidak sembarangan, tidak nanggung-nanggung. Doanya semoga orang ini benci kepada dunia. Akhirnya Sari As-Sagati mengatakan, setelah aku mengaminkan doa Syekh Ma'ruf Al-Karhi, tidaklah aku melangkahkan kaki keluar dari tokoku kecuali
sesuatu yang paling aku benci adalah dunia. Ini faedah kalau kita menyenangkan hati orang alim. Lihat bagaimana para sahabat, mereka yang dulunya kafir, orang-orang kaya, orang-orang yang punya banyak toko, ketika masuk ke dalam Islam, waktunya sepenuhnya dikasihkan untuk Rasulullah, khidmah kepada Rasulullah, menyenangkan hati Rasulullah, sampai-sampai tokonya itu ditutup semua. Tapi lihat, mereka mendapatkan kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. وختاما سمعتم الإجازة والقراءة في كتاب الأذكار الإمام النووي وكتاب رسائل البدرية، كما قرأت على الأشياخ وكما أسمعوني أفضلكم القراءة والإجازة فيه، وأتمي بالإجازة لكم بالحديث المسلسل والرحمة الذي ينتهي إلى سيدنا سفيان بن عيينة إلى ابن أبي داود بن عبد الله بن عمرو، وكل شيخ من الأشياخ يحدث وهو أول حديث سمعته، كما سمعتم علماء حضرموت والحرمين ونصر الأزهر الشريف والشام وشرق آسيا بروسيا أسمعكم وأقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء أو يرحمكم من في السماء. هذا الإسناد أسمعتكم عن مشايخ علماء المشرق والمغرب. والحديث الثاني المسلسل بالمحبة إلى سيدنا معاذ بن جبل، وكل شيخ وكل من يسمى يقول إني أحبه، وإني أقول لكم إني أحبكم، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لسيدنا معاذ بن جبل: يا معاذ إني أحبك، فلا تدعن أن تقول في دبر كل صلاة: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أسمعتكم كما سمعني الأشياخ، تخلقوا بالمحبة بينكم البين وبالرحمة، ويبقى الله فيكم هذا الروح. ونختم بحديث المسلسل بالمسابقة، أشبككم كما شبه الأشياخ، هذا مسلسل بالمسابقة، ونبرينه بالعهد أن نتعاون وأن نتآزر، الناجي منا يأخذ بيده في يوم القيامة، إذا منا من دخل الجنة يذكر أخاه. وهذا الحديث المسلسل بالرحمة بالمسابقة أسانيدنا إذا ثبت الدليل المشير. وفي حديث عند صحيح مسلم عن أبي هريرة، وفي رؤيا منامية عن سيدنا الإمام محمد بن حسن العطاس وغيرهم من الأسلاف من علماء المشرق والمغرب، كل يقول: شابكني شبكني أبي القاسم. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من شابكني إلى يوم القيامة دخل الجنة. الله يكتب لنا هذا الاتصال وهذا الوصل إن شاء الله، والوصال لأنها متصلة يدا بيد إلى مقام النبوة، يد إن شاء الله لا تخون الله، يد تستلم كتابها بيمينها، يد لا تخش، لا تظلم، لا تبخس، لا تعتدي، يا رب العالمين، مكرمة مطهرة. والناجي مننا إن شاء الله نقول: نوينا يوم القيامة الناجي أن يأخذ بيده، ونستغفر الله ونتوب إليه في هذا المجلس، ونقول: نستغفر الله العظيم ونتوب إليه، نستغفر الله العظيم ونتوب إليه، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، تبنا إلى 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 الله من جميع المعاصي من والذنوب، جميع المعاصي والذنوب، كبيرها وصغيرها، كبيرها وصغيرها. اللهم تقبل هذه التوبة واجعلها توبة نصوحة خالصة صادقة مقبولة عند الله مقربة إلى جنات النعيم. موجب لنا الموت على الشهادة وحسن الخاتمة على قولي: لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله، محمد رسول الله.
كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله من الآمنين آمين الذين خوف عليهم ولا هم يحزنون. الإجازة فيما سبق بخصوص مول الصمت الدرر والمجمل الذي هدي إليكم والذي قرأناه لك. فصلين قبل المقام، فصلين بعد المقام. عند ضيق الوقت نقرأ المختصر المجمل، وعند الوقت الكافي نقرأ الأصل سره إن شاء الله. نقرأ المولد عندكم هنا الحبيب محمد بن عبد الله المطهر ونسره. أجزكم بأسانيد خاصة عن شيخنا ولدنا الموصل عن عبد الموصل عبد الله عن عبد الموصل محمد بن أسير الإمام علي بن محمد الحارثي. وفي بقية كتبه كتب الإجازات والوصايا والتوجيه وحدوة في السلوك والإرشاد في الأجزاء الخمسة من الفروع، وفي المنظوم الدواوين، وفي الصلوات والأدعية، في بقية كتب أسلاف من الحضارة السادة العيدروس والعطاس والشيخ الوزر والسكار والحداد وغيرهم من علماء الحضارة، الشيخ عمر بن بكر ومؤلفاتهم والباقي والشيخ مشايخ البارجاء ورسالة بشيرية وعوارض المعارف وكتب سيدنا الإمام أحمد بن جابر الحبشي وجميع ما يصح لنا روايته من كتب الصحاح والسنن والأجزاء الحديثية وغيرها من هذه الروايات. أجلسكم كما أجازوني وأوصيتكم كما أوصوني. أسأل الله أن يقبلنا وإياكم ويبارك في عمر الحاج فياه المتقين متعة تامة إن شاء الله ثابتة، وفي ابن إن شاء الله محمد حارس من الحاضرين. وهذه الصيغة أجيزكم فيها بما أن اسمه متقين ومعهد الحفاظ الإمام الحبشي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واسلك به في اتباعه مسلك المتقين مسلك الأقوياء من المتقين الثابتين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واسلك به في اتباعه مسلك الأقوياء من المتقين الثابتين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة نكون بها محبوبين لك ومحبوبين لنا. وبعد الترجمة سأستفتح بدعاء المولد وبعدين لكم الحبيب الحداد نيابة الحي حتى يحصل لكم سماع المولد، ونحن نرتبط بزيارة معهد آخر جزاكم الله خير ويابونا يستمرون في بدعاء المولد حتى تنالون البركة. Jadi nanti beliau baca doa maulid cuma sedikit, sisanya akan disempurnakan oleh Habib Nuh Al-Haddad karena beliau akan melanjutkan ke acara berikutnya. Jadi tadi intinya beliau banyak mengijazahkan ilmu-ilmu kepada kita. Terlebih khusus ijazah Maulid Simtud Duror karangan kakek beliau. Jadi Maulid Simtud Duror ini ada dua versi. Ada yang mutawwal, jadi panjang dari pasal 1 sampai pasal 18. Ada yang mukhtasar yang pendek. Nah, itu ada di Habib Nuh sekarang kitabnya. Insyaallah nanti kita sebarkan. Jadi kalau misal kita berada di majelis yang tak mau panjang-panjang, cukup baca Maulid yang singkat ini. Dari semua ijazah yang beliau sampaikan, maka kita katakan gobilnal ijazah. Beliau tadi juga mentasbih. Tasbih ini pegang tangan satu sama yang lain. Itu adalah tasbihnya bersambung sampai Rasulullah. Kepada Sayyidina Abu Hurairah beliau mengatakan, ya Abu Hurairah, siapa orang yang mentasbih tanganku atau mentasbih tangan orang yang pernah mentasbih tanganku, maka dia masuk ke dalam surga. Maka insya-Allah kita tadi semua sudah bertasbih. Semoga kita semua yang ada di sini masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi doa maulid akan dibaca sedikit oleh Habib Muhammad. Setelah itu beliau langsung keluar untuk menuju kepada acara berikutnya, dan doa maulid akan disempurnakan oleh Habib Nuh Al-Haddad. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه أجمعين. ولما نظر الفكر الدار إلى أوصاف المحمدية عبودا، توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيه مذكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجه التوجهات الخالصة صالحة. اللهم يا من إليه توجه الأمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزة تحل لحلوة تغشاها منه الفيوضات الغامرة.
نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سر المرسلين قولك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة على أن تصلي وتسلم على تلك الهادي الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامي راية دعوتك الشاملة طلب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأوقات